Eh, Nakikita na tayo man yun. ano nga sunod? Sigaron ta si Tang. Patulan mesti bagi sampai itu. Ano? Ini itu malu kan. Kaya ang sabi ni Maya gagantung yung pag-video. Wala, saan na may sabi. Sabi yung sabi eh. Pag-video. Saya mundur ke pantai. Ya, jalan dengan jadi perempatannya, perempatan. Ini kemerempatannya, perempatannya. Ini. Selama ini penikit-nikit ini nggak apa-apa. Ya rapat. Tinggal nanau lagi. Ini nggak butuh mantang ya, kenapa dia kali? Butuh mantang dia karena potong bos ya. Ya tuh apa? Tapi yang dia kan. Mari bos itu.